Pia tu man tak kita kadima. Ave. Angke non aku ki free tulang bulan tel hai tu guna lo kita. Itu lah tum han kapiti ka pivera kam karbia tum han kapiti ka pivera kam hai sige claim sari ki lu long free da free player prang 11 house apan ke long le pipu pusigipu ama haladak mane dalali tum doko ka join si pipe da lo pusigipu la tu. Nelly Kachini ke Supreme Court ki puke jodi tribal Atuma fan eviction kore tele তেওঁলোকৰ কাৰণে বেলেগ ঠাই along kaprek hedi alatuma fan ঠিক পিমে নাই হেম দা কিম্পিয়াত নাই মেডিকেল ফেসিলিটি তা সিলাম পিডিয়াত নাই স্কুল তা সিলাম পিডিয়াত নাই Kapu bangai thek long le da. latung claim ke latung ke Mate latum joy pen tik pi do ma. ave latung ke ঠিক pivelo karon latum aning ke hangge karbiang long pen kat et nangji lapen akaprek bongo bhumi bengali atum bihari atum hai hui sidak nang do nangi pujo kin sitan election hai de tike tum jakong ave ke di la hello ke claim kisum ike Kopi putha posi pini nang tum song nang ko. kasi song nang na tum theklong lo la ke awareness on 6 schedule lapen ke illegal election jadi election do panchayat election pensi claim panchayat law pensi claim lo ke itum council fan panchayat jila porishad he si pinchong det lo ke la posi ni tum pulo lage illegal lapen la puthak ta proxy voting lapen hadak chi chok che theng bithung son ka chi chok ka chi theng pensi hala kapre ka tum nili tum PHLC polling agent dom hange pilut long le det la son si claim lo areng ka peso ka chiru ka do vel areng a mek ka do vel ke ante la son la ke illegal la ke pura illegal pik hangang lo la si la son election ka pe do ni tum kra ko pakka a hok election arona teng $60 teng pen pe du tunang jip tu ni tum pulo Pini la pana mulu ka chetong lo anso se ke bang bom uta anso se si chetong tulang ma. lagi si tong tulang bat mucot la tu ke tong hilang lagi Soro parlo. Tangke nali tuma kemang dong si chunji la re-election pa donang ji pulo kadi nali to kemang. Si la nali tum re-election pa donang ji pa kemang dong si chunji pulo te nali tum ka song bang. ni tu case ke claim lo case non anta do non 25 ar ni si case turji Supreme Court. lapen Supreme Court ta damji ni litu No lang ko na EMA ar pu che bang pinang bo. si bagwe pin lang la tungge hala bongo senat ma order hala ki ojit de pu body hala phan EMP nangi revenue department pinangi pulo hala keyboard Pawan Kumar Rai phanda land revenue department pinangi pulo apen Ojit Kumar de ke CM pinangi pusi ka demand neli ka chinia tenge Long se sa la so EM revenue EMP det pulong te karbiang long le pasan pule. la ke revenue EM ki pi anke ka chong hong da velu la ke no namasi tuma long lege en lab lo gente ha en lab lo la tum si la karbi tu pata long lege gente bengali bihari tum si pata ke long gente la hello nei pe ha meeting pe dak Meeting tang le bai dorong. Meeting tang le bai dorong. Ada meeting man pun jam le tu meeting batang kira. Oh lang. Alam so. Pini ni tu mainly ka chesong ke thang da kali non ki dam tang MEC election long bang kala ke aron rebens la tum election nang bidet labang so election bang totally with the massive bragging bens la tum ke claim laben vote ka captured voter list ke do wek a voter sa tum phan amena pa chijok long le especially buthung long son bithung reng thama constituency son apart from bithung 26 constituency long ta vote ka captured asai lapen ke manipulate lies la tum ke claim pon so we are totally against la bang so election ki bike we want re-election immediately for the 26 constituency of Karbiang Long. Pilo sa pini nali tum demand ke. Nitum demand ke top ke lalo re-election bang padu wek nangi. Lahin lo kan tuina demand lo. Lapen BJP RRS Bongo Sena tum ke claim ke toy asai bang Karbiang Long Autonomous Council tum ington no. Ington nang po lapen APSSC leaders tum especially illegal pen ke arrest threatening ki pia bang ington no. Kali ten tum ta further arlu aron pen sili tum ke daim phan bot ipon. Last sili tum pini rat phan kapachini. This is just the beginning. Nilitum non uthot ka chesong the dung do tulang jong si re-election nang bibe Karbiang Long 26 constituency long nang claim serak rep lutang ten nitum lake sudak ban ka chesong nitum pangcheng tom Kade so kedam tang hala RTI activist mo pia son jer
jangan cepat kan kejok ke alam di BJP cuma cok BJP parti don juga sih no nah itu lamjai sar ko mate angtong 3 terus kami alang di jangan pen jok pen alang di kapre parti mate ruling party la BJP parti lo cuma don cok kumane activist bang RTI activist dong ho latung bang kupini bang BJP pen kupini partnership ke claim hai bang ni tum chini dun de APRC we are standing firm for the tribes people la anwer lo la hai le claim you the election usin tum claim un la poka bithum constituency lo si chojorde poka Karbiang long fan we will never do this la pen tum Karbiang rat fan we are very confident rat dun chitu dun po ni tum rat asai si ni tum pachunji la anwer chalo bo de Garam. Itu kami dua next. Next. Customer.